Бур ӝытэн! Студиын Александр Бикузин. Тодмато шаерысь иворъёсын. Нош кутскыны ӵектӥсько валтӥсез бордысен. Газ котёлэн шугъяськонъёс шараяськизы Пичи Пургаысь одӥгаз коркан. Кинэ янгыше уськытоно, кыӵе ужпумъёс пуктэ та учыр интыысь кивалтӥсьёс азе, югдурен тодматскиз Юргис Алексеев. Нош Елена Егорова китай кылъя уроке вуылӥз. Кузебай Герд гимназиын кык выль факультативзы усьтӥськиз. Нылпиос но, дышетӥсьёс но китай сяна итальян кылэз но дышето. Шарканысь Тол Бабай эшез Дед Мороз доры куное кошкиз. Солэн ӵуказе вордӥськем нуналыз. Ма кузьмалоз удмурт выжыкыл песятай, вералоз Светлана Добрякова. Удмуртиысь коркаосын чагыр эстӥськон сӧзнэтэз эскерон ужъёс кутскизы. Пичи Пурга ёросын нимысьтыз саклык висъяськоз куашкан калэ вуэм юртъёсын улӥсьёсты выль юсаз выжтон программая ӝутэм коркаосты эскеронлы. Мугез — одӥгаз выль квартираын луэм учыр. Отын газ котёлэн шугъяськонъёссы вал. Кинэ янгыше уськытоно, кыӵе ужпумъёс пуктэ та учыр интыысь кивалтӥсьёс азе, югдурен тодматскиз Юргис Алексеев. Вероника Артемьева выль квартираяз выжиз туэ гужем пумын гинэ, выль малпанъёсын, осконэн. Но шумпотонэз кема ӧз кыстӥськы, кезьытъёс вуэм бере ик ини выль квартиралэн шекъёсыз шараяськизы. Тӧло дыръя газ котёл кысылӥз. Нош берлоез учыр сярысь кузё шуэрскыса вера: изьыны выдысалмы ке, бырысалмы. Это было вечером, как говорится, ужин готовлю, ребёнок прибегает и говорит: «Мама, у тебя чем-то на кухне, говорит, неприятно пахнет». Ну, я сразу, конечно, внимание на газовый котёл, то, что у нас такое происходит. Вскрыв дверь, я вижу, там большое пламя горит уже. Газовикъёс лыктӥзы, кысӥзы. Выль квартираысь газ оборудованилы гарантия сётэмын ке но, лэсьтӥськись организация воштыны пумит луиз. Пӧртэм ёзъёсы вазиськонъёс пайдаен ӧз берытске. Озьы Артемьевъёс кык арня ӵоже кезьыт квартираын улоно луизы. Семьялы юрттӥськиз ёрос администрация. Нош вужзэ, ӝуам котёлэз куштыны вазь на. Со та ужын йылпумъянъёс лэсьтыны юрттоз. Котёлэз, скорее всего, нуомы экспертизае. Отын решение кутозы, причиназэ ещё вералозы. Причиназэ тодэм берамы уже решение кутом, мар карыны бӧрсяз. Вераны кулэ, Колхозной урамын пуктэм выль юртъёсын ваньмаз ик одӥг кадь котёлъёс пуктэмын. Соослэн но Артемьевъёслэн сямен ик кужмо-тӧласькыку котёлъёссы кысо. Улӥсьёс асьсэ кужмынызы ӵын поттон гумыоссэс ӝужытгес карылӥзы, мукет амалъёсты эскерылӥзы — уг юрттэ. Озьыен, ужпум котёлъёс бордын, лыдъя калык. Всё равно это надо взыскивать, я считаю, с подрядчиков. И вообще по всем квартирам проводить полную экспертизу газового оборудования и принимать уже какое-то решение. Или менять всё газовое оборудование, или менять систему дымоходов и вентиляции. Но с этим надо что-то делать, потому что ситуация опасна. Пичи Пургаысь Колхозной урамын пуктэм выль юртъёсын югдурен тодматскыны вуылӥз вал ни Удмуртилэн тӧроез Александр Бречалов. Соку шараяськем шекъёсты быдтӥзы, нош улон выль тырмымтэосты возьматэ. Юргис Алексеев, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Шур вамен выж — дуннеен герӟет. Туннэысен Сарапул ёросысь Антипиноын улӥсьёс арлэн вакытэз шоры учкытэк гуртысьтызы потыны быгатозы. Выль сюрес но выж лэсьтэмен 600 адямиослэн ог вакытэ валтӥсез шугъяськонзы быриз. Тау шуиськом строительёслы туж бадӟым, соос тыршизы, ну, сюрес урод вал, нюко-гопо, машинаосын ветлыны кышкыт, уродгес ке вал ни, ну, тракторен но, машинаен но, трактористъёс но кышкало вал ни ветлыны отӥ. Выж но куинь иськемъем выль сюрес Антипинкаез но Антонихаез Шевырялово гуртэн герӟаз. Ӵапак отчы калык эмъюм но сиён-юон басьяны ветлэ. Гуртъёсты азинтонъя федерал программая та выльдӥськонлы 80 миллион манет висъямын. Уже кутэм уксё син азьын. Туэ оглом 14 объектъёс быдэстэмын. Вуоно арлы но чакланъёс бадӟымесь: 60 гуртъёс доры рос-прос сюрес лэсьтоно. Вуэн югдур Балезиноын воштӥськыны быгатоз. Александр Бречалов инкуазез утёнъя но экологияя министрен Сергей Донскоен пумиськылӥз. Трос пумо ӝутэм ужпумъёс пӧлын Чупчи шурез чылкытатон но ӧрзэм уратон. Шур Балезино пыр ортче. Ӵапак та интыез берло аръёсы шӧдскымон лазегаз. Солы луыса шугъяськонъёс кылдӥзы каргуртын улӥсьёслы но отысь предприятиослы ву сётонэн. Пумиськонын ик пусъемын вал Приволжск федерал округе пырись вань улосъёсты шугъяськытӥсь юан но. Со жуг-жагез люкан полигонъёс. Удмуртиысь куинь полигонъёс экспертизаез ӧз ортче, озьы бере кун реестре ӧз пыре. Озьы ик дорамы бероме жуг-жагез поттӥсь операторез быръён но. Вань улосъёс азе пуктэм куронъёсъя, таӵе оператор 2019-тӥ арозь луыны кулэ. Шаерысь куинь предприятиослы промышленностез азинтонъя Россия фонд займъёс висъяз. Со «Элеконт», «Альтаир» но «Пружина». Со сярысь тодмо луиз туннэ. Удмуртие фондлэн кивалтӥсез Роман Петруца вуылӥз. Оглом басьтоно ке, та фондэн Удмуртиысь проектъёслы висъям коньдонлэн быдӟалаез 700 миллион манет. Та вакытэ эшшо сизьым куронъёс, заявкаос эскерисько на. Соосты улонэ пыӵатон понна 850 миллион манет кулэ луоз. До конца года мы надеемся, что у нас ещё три заявки смогут получить поддержку. Ну вот, по крайней мере, это наши планы. Будем смотреть в том числе на то, как сами предприятия будут к этому готовиться. Туннэ ик промышленностез азинтонъя Россия фонд но ужбергатон удысэз азинтонъя элькун фондъёс куспын соглашение кутэмын вал. Солы луыса шаерысь предприятиос капчатэм кредитъёс басьтыны быгатозы. Нырысетӥ куинь арзэ 1 процент тыроно луоз, бӧрысь кык арзэ 5 процент. Кредитъёслэн быдӟалазы сярысь ке верано, соос 20 миллион манетысен 100 миллионозь луыны быгато. Но Роман Петруца пусйиз, коньдон басьтыны быгатозы азинлыко но пыд вылазы юн сылӥсь предприятиос. Элькун министръёс радын эшшо одӥг воштӥськон. Ас мылкыд каремезъя ужысьтыз кошкиз гурт возёсъя но сиён-юон поттонъя министрлэсь ужзэ быдэсъясь Александр Прохоров. Выль кивалтӥсь юнматытозь министрлэсь ужзэ быдэсъялоз Алексей Вихарев. Со Прохоровлэн нырысетӥ воштӥсез вал. МЧС-ын ужасьёс вузкарон центръёслэн кузёоссылы вазисько. Выль ар азьын котьку сямен басьяськисьёс трос луозы, соин выльысь чаклано тылпулэсь утиськон куронъёслэсь быдэсъяськемзэс. Тодады вайтом, кылем арысен покчи но шоро-куспо ужбергатӥсьёс доры эскерись ведомствоос чаклан ужъёсын потыны уг быгато. Табере соослэн луонлыксы вань куронъёсын гинэ вазиськыны. Это выход на склад. А выход почему? Ну, потому что тут предполагался пожарный выход, но сейчас это не пожарный выход. Малы эвакуацилы чаклам потон инты складлы пӧрмиз, табере валэктыны но уг быгато ни. Верало, шуэрес учыр дырлы мукетыз вань. Но со но али ватэмын, бордаз дӥсь мертан висъетъёс. Та магазин вӧзысь мукет вузкаронниын но тылпу яке мукет шуэрес учыр кылдӥз ке, шугъяськонъёс луыны быгатозы. Отын но потон интыын склад но. Вузкарон центрлэн кузёосыз арендаторъёсын кылдэм шугъяськонъёсты палэнтозы шуыса оскытӥзы. Уго спасательёслэн мукет куронъёссы вузкарон центрын быдэстэмын. Шугъяськонъёс, соин ӵош адями улонэн герӟаськем ыштонъёс кылдыны быгатозы арендаторъёслы луыса гинэ. Соос вуоно офицеръёс, спасательёс, эрикрадэз утисьёс. Туннэ Воткаысь кадет корпусын дышетскисьёс нырысьсэ улоназы анткыл, присяга сётӥзы. Арысь аре кадет луыны мылкыд карись пиналъёс тросгес луо. Туннэ анткыл сётӥзы 40 кадетъёс. Вуоно аръёсы та строен мукет пиос сылозы ни. Али нош дышетсконо но азинсконо. Нош со капчи ӧвӧл. Куиньёс но кыкъёс басьяса, кадет уд луы, спортэн но зол эшъяськыны кулэ. Но пиналъёс пӧлын дарт мылкыд уг кысы. Воткаысь кадет корпусэ дышетскыны пырон вылысь котькуд ар вожвылъяськон луэ. Одӥг интые сизьым адями. Приволжск федерал улосысь сяна, Воткаысь дышетсконние Дальний Востокысь но, Москва палъёсысь но пиналъёс вуо. Китай кыл удмурт дышетсконниын. Выль ӧр борды Кузебай Герд нимо гимназиысь пиналъёс басьтӥськизы. Нылъёс но пиос, соосын ӵош дышетӥсьёссын но тодматско китай кылысь куараосын, дышетско вераськыны. Капчиен-а сётӥське та аспӧртэм кунгож кыл, вералоз Елена Егорова. А мон шуисько хан хао. Хэн хао. Хэн хао. Китай кылэз дышетӥсьёс быгато ини ӟечбуръяськыны, нимзэс но фамилизэс вераны, эшъёссылэн ужъёссы сярысь юалляськыны. Кылэз дышетыны мылкыд карисьёс дасо пала люкаськизы, нылпиос сяна, дышетӥсьёс но кыстӥськизы. Китай но итальян кылъёсъя тодон-валан басьто факультатив амалэн. Лиана Мурина кыксэ ик выль кылъёсты дышетэ, нылаш дуннеез котыръяны малпа, вала, тыршемез мултэс уз луы. Мыным йӧтэ китай кыл капчигес английскийлэсь, малы ке шуоно, отын ӧвӧл глагольной связкаез. Отын одӥг гинэ ик, нош английский кылын соос трос. Ни ши шэй. Кто ты? Китай кылын вераськыны дышетэ тодосчи Алексей Арзамазов. Со трос пӧртэм кылъёсты тодэ: англи, мадьяр, узбек, француз но мукет. Китай кыл туннэ дуннеын бадӟым инты басьтэ, шуэ Алексей Арзамазов. Куд-ог каръёсын китай кыл борды вазенгес кутскизы ни, нимысьтыз урокъёс кылдытэмын. Дышетӥсь паймемзэ но вера: удмурт кылэз тодӥсь адямилы капчиенгес, пе, сётӥське китай кыл. Кылсярысь, удмурт кылын туж трос аффрикатаос вань. И китай кылын но аффрикатаослэн интызы туж бадӟым, и удмурт кылэз тодӥсь, удмурт сямен вераськись пиналъёс, вот соос китай кылысь секыт куараоссэ Вот капчигес ортчо, мон шуысал. Мыным туж тунсыко потэ, потому что асьмеос так-то кылӥськом ведь китай кылэз, и малпаськом, ой, кызьы соос верасько, а куке дышетыны кутскиськод, туж трос, на самом деле, сыӵе одӥг кадь удмурт кылын где-то шедьтӥськод ведь произношенизэ, либо ещё марзэ ке, грамматиказэ. Китай кылын но трос диалектъёс. Гимназиысь нылпиос дышето путунхуа кылэз. Со Китай кунын катэн юнматэмез кыл луэ, сое ик литератураын куто. Елена Егорова, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Та нуналъёсы 40 ар тырмиз Сьӧлта ёросысь Выль Монья школалы. Нош вордӥськем нуналзэ тодон-валан сётӥсь юрт кӧснуналэ пусъёз. Ӧтиськом ветеранъёсмес, кин ужаз школаын. Так бадӟым кудёсты ум ӧтиське. Так асьме кусып гинэ, 40 арес юбилей уг шуо уга но. Соин ик асьме кожа гинэ, кин дышетӥсьёсты ӧтиськом, кин та школаын ужаз, директоръёсты ӧтиськом, кин ужаз та, выпускникъёс лыктозы. Озьы асьме кожа гинэ пусйыны малпаськом. Али Выль Монья школаын 96 нылпи дышетске. Соос сизьым гуртъёсысь ветло, нош куке но кык поллы тросгес вал. Нылпиослэн лыдзы усиз ке но, данъяськонэз школалэн йылэ гинэ. Кемалась ик ӧвӧл пиналъёслэн элькун конкурсын вормемзы бере «Дарали» ансамбльлы адӟем карымон коллектив ним сётӥзы. Ёрос вожвылъяськонъёсын тодмало куасэн бызьылӥсьёссэс но. Туннэ понна школа данъяське Роман Шутовен. Со спорт амалэн ветлонъя элькун ӵошатсконъёсы пыриськылэ. Нош валтӥсез дышетскон удыс школаын огсыр мынэ, со туж умой, пусъё дышетӥсьёс. Тол Бабай Великий Устюге Дед Мороз доры кошкиз, ӵуказе со вордӥськем нуналзэ пусъёз. Кыӵе кузьым дасяз Тол Бабай матысь эшезлы но кызьы Шарканысь юртъераз дасяськон мынэ Выль ар шулдыръяськонъёслы, вералоз Светлана Добрякова. Тол Бабай но солэн юрттӥсез Сандыр агай юрт пушкын мынӥсь ужъёсты эскеро. Ӵушъялозь сяна губиос, усись куаръёс, нош таяз сяськаос, бубылиос. Тол Бабайлэн юрт пушказ кызъёс сыло, таӵеез быдэс дуннеын но ӧвӧл. Таиз тани сӥзьыл. Сӥзьыл. Сӥзьыл кыз, соиз нош гужем кыз луоз. Таиз тулыс кыз. Ой, тол кызъёсмы милям туж трос. Вуылэ одно ик ми доры, ась синъёсыныды адӟоды. Мон малпасько, кин но исян сое луоз шуыса. Тол Бабай шумпотэ ужъёслэн мынэмзылы. Куноысь бертытозяз татын ваньмыз дась луоз. Тол Бабай Дед Мороз доры дасяське. Туэ Великий Устюгысь эшезлэн но усадьбаяз бадӟымесь выльдӥськонъёс, пе. Отын кылдэм часъёсын комната. Удмурт врема отын луоз. И вань бадӟым эшъёсмы Удмуртиысь, кин вуылоз Великий Устюге, адӟозы та часэз и Тол Бабаез тодазы ваёзы. Тол Бабаез тодазы ваёзы. Малпаськиськом, кузьыммы яралоз шуыса. Тол Бабайлэн усадьбаяз но шӧдскымон выльдӥськонъёс. Усьтӥськиз улэп вуэн ошмес. Озьы ик кылдӥз муш бакча. Соин валче Тол Бабай доры кык выжыкыл геройёс улыны лыктӥзы. Али соос калык пӧлы уг потало на, но тодмо ини, со Лудмурт но Вуныл. Лудмурт муш бакчаез уте, нош Вуныл — ошмесэз. Нырысьсэ соосты 9-тӥ толсуре адӟыны луоз. Та нуналэ Тол Бабай дорын выжыкыл геройёслэн фестивальзы усьтӥськоз. Отчы ачиз Дед Мороз но лыктоз. Светлана Добрякова, Альбина Вылегжанина, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Азьпалан шутэтскон нуналъёс, соин сэрен но спасательёс шаерын улӥсьёслы вазисько йӧ вылэ потаны вазь на. Та дырлы солэн зӧкталаез адямиез уг чидаты. Нимысьтыз курон анай-атайёслы но: чаклано нылпиослэсь шудон интыоссэс. Туннэ нуналлы йӧ улэ кошкон учыр но пусъемын ни. Шурес учырен йылпумъяськиз Юкаменск ёросын улӥсь воргоронлэн йӧ вылэ чорыганы потэмез. Таӵе иворъёсын тодамы кылёз ортчись арня. Выльысь пумиськом вордӥськонэ огдышем дыре. Ӟеч луэ.